Þetta var geggjað. Já, ég meina orkan í þér og þú bara náttúru afl. Takk fyrir. Vá, hvaðan kemur þessi rödd? Já. Hún kemur bara alls þar að. Það mikið rifist mitt í ættinni hvaðan það kemur. Já, þú meira þannig. Já, einmitt. Þetta kemur bara úr lífsreynslu, innri svona orku og alls konar hlutum. Já. Ástríðu. Já. Og smá hlúlum. Mér langar alveg ótrúlega mikið að fá því mitt lið. Og hvað það smá virki? Nei. ég myndi að þetta fjölskyldu þáttur. Mér langar ótrúlega að fá því liðið mitt og langar að vinna með þér og gera eitthvað stórkostlegt saman. Takk fyrir. Já, takk fyrir okkur. Ég var mjög stutt frá í þetta munaði minnstu en ég mjög ánægður og sért komin í keppna. Mér fannst þetta bara frábært, það var svo mikill kraftur og orka, maður fann alveg fyrir henni, sko, hérna, þegar maður, svona, svolítið óbeislaður kraftur og mér langar aðeins að svona strjúkana eins og fæjana eins og svona aðeins að svona, svona finna, þú veist, hérna, sko, kraftin, sjáðu til. Já. Já, já, sko, en sko, þetta svona eins og, sko, mér líður eins og, sko, hérna, smjörstykki sem sett, sko, við hliðin á eldavélinni. Já. Og svo það of lengi þar, hvað gerist þá? Það bara bráðnar. Það brennur, já, bráðnar bara. Það bara bráðnar. Já. Þá hendur smá maís út í það og þá kemur alveg bú, pop, okay. Stjarna. Pop, stjarna. Ok. Er ekki að fatta þetta? Á klappi það. Þið eru öll æðisleg og hérna svalað út yndisleg og Helgi eru yndislegur og þeir eru öll æðisleg en ég var búin að hugsa þetta svolítið, eins og að þeir keppendur sem eru búin að vera hennar eru búin að hugsa þetta hring og ég ætla að velja Helga Soffía bara, hún dró mann bara upp úr stólnum bara með orkunni og svona einhverju elementi svona stuð elementi sem hún hafði og svona flotta rödd Æðislegt, þetta var geðvegt, rosa flott Við gerum eitthvað skemmtilegt. Það verður spennandi að vinna með henni.